Allez à tous, mesdames, messieurs, assalamu alaikum. Très rapidement, je vais vous donner juste une information qui est très rapide à recevoir. Et c'est vrai que la fatigue, elle est là. Mais je vous fais coucou, je vous embrasse partout. Mariam Touré Mbete pour les intimes. Je veux juste vous donner une très bonne nouvelle. Venez d'abord, Maxi. Ah oui. Allô? Na? Ye, ɓay non ko moodi a waawi ɗum ɗon, aɓe ɓe lootaade. Ɓe gayni? Excuse-moi. Explique-moi ɗo, a woya ni. Explique-moi ɗo. Comment? Allô? Naam. Voilà, mes amours, comme vous le constatez. Donc, hollugol on ton, c'est juste pour vous donner une information très rapidement, mes amours. Haray ko teddugal e mon fof moɗon, haray ko anndingol on. Min yehi Rabat, min yiɗi e ɓe ka ambassade ton, alhamdulillahi rabbil alamina, musiɓɓe. Haray ko anndingol on que, inchallah, haray en hendike kaydiiji voyage kañum frère jo meɗen mon, frère Abdoulaye Sow. Alhamdulillahi rabbil alamina. Ko watti ɗon kadi, musiɓɓe, c'est juste pour vous donner cette information qui est très bonne. Haray, à votre honneur, haray notre sister des États-Unis d'Amérique, sister Mariam, haray o waawi soodangol en billet d'avion retour, kañum neene gooto meɗen on. Haray ko teddugal e moɗon on, fop moɗon. Haray donc, après les courses à l'ambassade, après avoir obtenu tous ces papiers, ces documents, haray donc la sœur m'a appelé au téléphone pour dire, Mariam, voilà, je m'engage à acheter le billet d'avion de notre frère pour qu'il puisse retourner avec vous au pays. Min ni, waaw, sister, mes félicitations. Haray ko anndingol on, c'est pas sa première fois d'assister l'ONG Assistance Humanitaire d'Urgence. Haray ko sœur jo meɗen wownooɗo kadi tambitagol mojobere men nden. À chaque fois, s'il y a une activité qui se présente, o nodday men, o adda biro ko o mari kon, o wallitoo men, o yewta men, o windana men. Donc, mo weltori golleeji ɗin, raison pour laquelle elle m'a juste demandé les infos, une sister. Donne-moi les informations qu'il faut rapidement. Je vais acheter le billet d'avion de notre frère pour que vous retourniez avec lui rapidement au pays. Min ni, sister, il n'y a pas de souci, ça me fera plaisir, en tout cas, de recevoir son billet d'avion. Donc, haray min ƴetti papier ji ɗin ko ɓe jonni men kon ka ambassade, j'ai scanné, je lui ai fait transférer les documents. Bien, haray o recevi document ji ɗin Amérique ton, o soodi billet on. Est-ce que vous comprenez? Waaw. O soodi billet on, o gayni soodugol billet on, o addani lan billet on. Haray donc, je vous informe maintenant que haray billet d'avion on soodaama, j'ai reçu le billet d'avion. Et en plus de ça, haray min fof amen ko vol gooto min woni, si naa hara ko goɗɗum ko change, min fof ko vol gooto jooni min woni. Haray kadi ko siège gooto min woni. Parce que ko billet on mi naɓani mo, à travers ça, o soodi billet oya on. Donc, haray, à votre honneur, notre sœur des États-Unis d'Amérique, Sister Mariam, je me suis dit de faire juste un petit live pour te dire que je suis comblée de joie. Merci d'avoir toujours accompagné l'ONG Assistance Humanitaire d'Urgence. Merci d'avoir soutenu les personnes vulnérables. Kala ko goɗɗo waɗi, waɗani hoore makko. Est-ce que vous comprenez les choses? Donc, je suis hyper contente. Je suis très contente, franchement, et je suis comblée de joie. Donc, haray ko teddugal e moɗon, o fof moɗon. Haray ko ɗum woni ko mi holli on. Donc, tout à l'heure, donc, haray ko teddugal e moɗon, musiɓɓe, no mi holliri on ni. Haray billet on soodaama. Inchallahu, min hootida e neene gooto men on. Haray neene en, si no yenti en ka meɗen Lagine ton e famille makko on, ko teddugal e moɗon. Si tawi woni goɗɗum yantaali, haray min hootiday e frère jo meɗen mon ka meɗen Lagine. Inchallahu, haray ko teddugal e mon. Koto Ablaye? S'il te plaît, ɗa wayargol yetta so billet on, wayarde yettaɓe juste. A gayni? Ah, viens juste, inna merci tout, quoi, vu que tu peux déposer. Ouais, dépose, quoi, non, rapidement. Oui. Wow. Je suis avec le frère. O haray on jaaraama, jama julɓe. Mi weltanike on pota pota. Ko Sista Maria mo Amérique. Ah, Sista Maria, mi weltanike ma pota pota. Ko information ji ɗi mi naɓi, ko wonɗe Rabat naane, e no lantiiɗa ɗumaaji ɗin ka. Donc, mi sikani mi naɓani mo, o soodi billet on, addi billet on nan. Haray ko ɗum woni nder ton. Donc, haray, à votre honneur, c'est le frère qui est là, il est avec nous. Ko menen yaadi Tanger, ko menen iwdi Tanger, ko menen yaadi Rabat, ko menen iwdi Rabat, men artidi kadi ka meɗen Casablanca. Donc, haray billet makko on, je suis avec le billet avec moi. Donc, haray men fof amen ko vol gooto, siège ji amen ɗin kadi ko gooto. Donc, haray il est en sécurité, inchallah, si huunde yantaali, haray ko menen woni hootude ka meɗen Lagine. Eɗen tori Allah ɗon subhanahu wa ta'ala on, wota huunde heɓutu men ɗo e men hootude, haray yo Allah protège julɓe ɓen fof. Donc, tout va très bien. Grand frère, c'était ça, nani? Ok, merci, Djadia. Merci beaucoup. Barkana. Allez, mes amours, donc si vous avez certes des petites questions à me poser, il n'y a pas de souci, ne vous gênez surtout pas. C'est votre Mariam Touré. MBT pour les intimes. Donc, ani debbo koɗo alaa ka. Donc, miɗo immaade non mi defa kadi. Haray miɗo immaade mi defa kadi, mes amours. Waaw. Aleykum salam. Je vais prendre. Waaw, regardez les dames. Ko honga o neldu men? Hay si men defaali. Waaw, Bella, salut. Day jam. Je suis en live, hein? C'est oui, oui. Kono way. Sista, kono way. Day jam. Jooɗo. On hewti. Min hewti. Kono way. Waaw. Non, même pas, c'est pas grave. Waaw. Ene ɓeɗo ko ɓe honto ni? Madame Diallo, ko on ɓe honto? Menen ko men ko Labe. Labe ɗeppere? Labe caangel boori, Labe. Labe caangel boori. Ah, Labe. Bella, ko an kadi ko ma honto? Je suis de Télémilé. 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 Waaw, ɓeɗo ko ɓe Labe, Laafu, Télémilé. E koy yaltiti ga. Ɓe andi e forage ɓe alaa ka maɓɓe. Yiltutu ga koy. Yiltutu. A yaltata ga, ko jiɗ o hanki men, o naɓi men toɗe. Honno de to inte? Honno to inte? Tanger. Tanger. O naɓi men. Yee, waaw. Ko tew nagge ni? Tew nagge. Menen men lan. Onon ko muɗon men ko. Oui, gra. Waaw. Kere ko. Hanki ko ɗum wonno ma haalan. Honɗo? Na meɗo ini la woɓɓe no faala men neldugol hanki. Ee, augmenté bala. Déjà, yiɗo taw ɓe Télémilé ɓe fuɗɗike taw arde manifesto taw. Ɓe Labe ɓe, ɓe Labe ɓe no, yee. Ɓe Labe, ah, ɓe Labe ɓe non ɓuri ɗo kadi. Fof maɓɓe taw ɓe ari, waaw, regardez mes dames. Bala mes amours, weltane lan ɓe ɗo gila annduɗo men ari ɗo, franchement. Ɗon anndi meɗen men seerata e komo yaagal ka. Ɓe men iwi Lagine, men addodi buuɗi Lagine ɗi, men sikkude men ñaamay ɗi ka men ga. Miɗa buuɗi. Minen men inni men addoray buuɗi amen ɗi, men addori ɗi ɗo. Ko ɓe madame ɓe ɗo men inni, woyi walle men, men sensari ɓe ɗon anndi men annda honno piiji ɗi woni e yaarde. Waaw, donc, yaltiti, tuɗi mi yaltintine. An, yaltiti. Yaltiti koy. Ɗum fula yimmi tumo yaltita. Wo caméra yo to yaade koyin taw. Ɗa anndi on alaa, ɗa anndi on alaa ɗuma ka. Ɗa anndi on alaa honno forage ka bon ka. Mes amours, ɗon anndi o ɗo. O inte koyi. Ça, c'est le Jack Boy. O mo inte koyi. O mo yeton ko anndi kanko naɓi men to honnude ton inte? Tanger. Tanger. Kono men yaw few. C'est le Jack Boy. O, kanko woni sabu men waali ton hanki o mo yeton ɗo. Hanki. Hanki. Hanki ko ton mi waali. Kono ko mi wallini en to. Quoi? Ko a wallini en to. Madame Diallo, asseyez-vous, venez, s'il vous plaît. Allez, mes amours, je suis avec mes. Wow. Madame Diallo, allez, là. Bella, pardon. Madame Diallo, pardon, taki ɗo. Et puis, min e ɓe meɗen waddi vidéo. Anndi ton non de, je jure. Ha jooni, ça fait combien de jours? Mi waawaali publigol vidéo. Tellement que les occupations sont comme ça. Kono ko Allah walliran ɗon faami. Ɗon fini ɗon faami. Wallahi, onon kadi meɗen weltani on moƴƴa, moƴƴa, moƴƴa. Merci beaucoup. Boni e ɗaɓɓanta bela moɗi. Ko yiiduɗen ko. Ino lan ɗo nan laba hakim jooɗo ɗo. On yiila. Min nan laba nan ne'i. On yii mi wujaaki produit. Andi na ɗum, andi en ngalɗuno anke a ɗo talan. Yaaro Allah lan ka. O walla Allah, Madame Diallo wini mi suuɗo mi Allah. So heɓi moodi ɗo, ino mo ɗo nani candidat ju, si ari ɗo, mi hokkitira. Ok, mi hokkitiray ka, yombe la an ka. Allez, akubare men no meɗen e direct. Donc, mes amours, je vous présente Bella. Bela ko mo teli mile, o hihi, franchement, gila annduɗon. Fatou va bien? Ko woni Fatou, ça va? Ko woni mo inte Fatou? A Fatou de. Ene ɓe ko fii Fatou Janjan won landaade, ko Fatou Janjan won. An wona tak. Ko fii Fatou won ɗon landaade. Ka ko fii o mo won ɗon landaade. Pardon. Grand merci à nous les Dalabake. Candidat, je suis là. E, goɗɗo windi ɗo, je suis là. Caangel Boori, ko leelu ma nani. Ko toon Caangel Boori? Ko min ka amen ton. E, Caangel leelu ma? I, Caangel Boori leelu ma, laafo. Ko ɓe leelu ma ne? Eh, ko men ɓe leelu ma. Ah, d'accord, c'est important. Haray non, musidɓe, haray yewti ko men ya leelu ma. Je voulais, pardon? Je voulais dire Bella. Ah, on faala jombugol Bella ka honɗum? Fatou Janjan, Fatou Janjan alaa Maroc ɓeya. Fatou Janjan. Fatou, ka on faala mi noddu Fatou Janjan. Mi noddu Fatou Janjan ka direct ɗo. Crédit ji ɗin fof ɲaamoto. Tanger, c'est la frontière. Telimile gooto gaynay. Waaw. Phénomène ɗo, bravo. Telimile hoore ɗum. Jaaja Mariam, ça va? Waaw. Kono na goonga on? E pamo ye marché sénégalais hiyay ton yimɓe guinéen ɓe. A yiyay ton façon yimɓe ɓen fof. Hannde lan fotti e yimɓe buy ton. En tout cas, on ko hakkunde ɗon gey. En tout cas, merci pour tout, hein. Merci pour tout ce que tu fais pour les Guinéens. Franchement. Pardon, j'ai envie de me marier, yo. Si elle est prête à m'épouser. Ah, bravo. Les hommes maintenant sont durs, hein. Wo jooni ko menen jombata ɓe. Wo si tawi woni Bella jombay ɓe. Ko ko an jombata ɓe. Anndi non ɗo. Déjà, aɗa anndi taw, j'ai un problème parce que mes parents disent que moi, je suis en train de faire le choix, en fait. Que worɓe ɓen no yaltude fii am, mi alaa jaɓude. E la la la, hannde mi ana jooɗi ka réseaux sociaux. Jooni hara on yi'i. Jooni ɗum ɗo wona e seede. So ɓeydude ɓen, he, anndi kun jiwon jooni. Mi sikka tukun ɗaɓɓi balla. E wari ka réseaux sociaux mo ɗaɓɓude moodi. Non, mais ɗaɓɓugol moodi, c'est pas mal, hein. C'est juste une manière de dire que tu n'es pas encore marié. Si les candidats sont là, mais ils peuvent quand même manifester, hein. Ah oui, mais ouais, mais hollugol. Mais je suis dans mon sérieux, moi, je suis dans mon sérieux. Ino lan ɗo ko mi fowni, mi ɗuuɗa, mi juuta, mi ɲaamta kadi buy, ne vous inquiétez pas. A waawi dankagol gorko moƴƴa. A heɓi muuɗi, a yurminay mo? Moƴƴa non. Mi yiɗay mo, mi danko mo. Mais yurmondira. A yiɗay mo e makko ɓe? Moƴƴa non. Nene gorko si no wuura, dankoto ɓe? Mi dankoto. C'est vrai? Eh, miɗo waawi golle. Ɗa waawi golle suudu fof. Seeditiiɗo, parce que ɗen anndiri. So o heɓii moodi yiɗuɗo mo e mo yiɗi, o dankoto. O dankora mo fii Allah. Madame Diallo, moodi mo no yiɗi on koye ɗo ni, ni, ni. On ɗo woni ɗo. On woodi mo no gasara no yiɗi on ɗo ni, ni, certainement. E siiba émission. Alors, mes amours, ɓe tawi mi langi waɗde live. Hari Madame Diallo ko tawɗo lan ɗo, ɗo ngani de balɗe ɗo, ɗo yiɗi o frère Jomen ɗo. Ko Rabat men yi'i mo, alhamdulillah, tout va très bien. Mi yi'i ambassade o wallitike min, min heɓi kaydiji makko ɗin fow. Haray hannde kadi ko min yurata Rabat men ara yewtugol amen e Casablanca ga. Haray partenaire yo amen wonɗo Amérique, wuro tampitade mojobere nde moƴƴano. O sonni men billet d'avion makko. Donc haray le billet est disponible déjà. Ɓe joni addani men billet on, donc haray ɓe waɗi men vol gooto. Hara on compte rentrer avec lui, inchallah, le 17, si tout va très bien. Haray mo e makko ɓe no wawi apprêtade. Ɓe yaha men fotta ka aéroport, ɓe hetta bobo maɓɓe on. Haray ko non woni, an tini, si tawi woni nenejo dankino babajo on, haray a mapoto ko hawri ko, en fait. Parce que si babajo on wuura, si tawi woni ɓe duwanino mo paykoy koy, si ɓe feƴƴini, haray duwa jokka ɓe ko ɓe yaari o, raison pour laquelle yimɓe buy no heewi Maroc ɗo. Kono sa yi Allah addi on jeune ɗon, haa nden ñande ɗon, Allah muuyi men yawmentama ɗon, c'est parce que nen makko ɗo yanganino be makko. Moi, je peux le dire comme ça, franchement. Ça, c'est vrai. Donc, haray, à votre honneur, onon arɓe ɓen ɗo, tawti kadi ɓe men suivude, haray billet kañum frère Jomen ɗon o woni disponible. Donc, haray, inchallah, so tawi woni na hunde woni ko yanti, haray on compte rentrer avec lui, inchallah, le 17 de ce mois, na? Haray ko teddugal e mo. Woyi ɓe neldi men buy ga. Merci beaucoup, albarka. Ko ɓe werni men ɗo musiɓɓe. Ko ɓe soɗanta men piiji. Ko ɓe sonni lan haako bantara. Haako basalle, jakatu, ɲamaku, taku, ye. Hanki mi defi, ko hanki mi defi. Hanki, ikke mi defi no haako bantara. Min ɲaami. Et puis, ay liƴƴi boloji kadi, min pour moi ɗum alaa ga. Ɓe sonni lan liƴƴi boloji, ɓe sonni lan kadi ma teewu, teewu nagge, tout. Hannde ay salade o waɗa, on addani lan kadi, hara na ko addi ɗon kon ne. Kono minen min ɲaamta ɗum ɗo fof non. S'il te plaît, appelle Bams. Tu peux appeler Bams ? Ouais, je peux l'appeler. Oui, appelle-lui, il va venir manger avec nous, non, s'il te plaît. Je vais l'appeler. C'est pas la peine qu'on prépare alors. Et puis, riz au gras ɓe addi. C'est pas la peine qu'on prépare. Pamfla, riz au gras ɓe addi. Andi, c'est bon. Ñaame, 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 ñaame. C'est mieux comme ça. Jam, hannde déjà na hannde artuɗon. Ko hannde, e menen mi yehi course. Tanger. Menen mi yehi hanki ɗum course. Mais Tanger, c'est beau là-bas. Oui, c'est beau, mais au fait, c'était pas prévu qu'on passe la nuit. C'est vrai. Mais ça va. Ko Tanger on to yawɗon ne koy? Tanger ville. E Malabata? Eh, ka corniche to telen ka Port Med. Est-ce que on andi? Hannde ko min iwata Rabat men ara ticket mo men soodi on ka TVG. O no windi 7 a faami. Mi nani mo inna wo ka 7 men naatata min ye. Min mi miɗo ŋalɗi e o. Ɗum ko wonɗa. Ko mo koyini. Ɗum ko waɗɗa Maroc ɗo fof. Min arɗo ɗe balɗe o mi andi programme ji ɗi mi ɓurima. O mo koyin ɗo, mi annda. Mi annda si ko ɓe koyin ɓe fof wayni e si tawi ko hombo, mais franchement. Ko oɗo tun accira koyin ɗin fof kanko. Moi, je me demande comment sont les gens. De diminuer quoi? Je veux diminuer de manger, pourquoi? Non, mais c'est pas possible. Tu manges trop, diminue un peu, sister. Comment mi woni ñaamude? Aray ko oɗo. On est, je sais pas quoi. On est, je sais pas, on a envie de te voir ici en Allemagne. Ah, mi yahay Allemagne ɗe balɗe, miɗo duwa yawgol fii, hono de, Panafon ne. Mi yahay Panafon, ne vous inquiétez pas, mi yewti salite. Mi rewrande ɗo yahay. Ok. Wo koyin, c'est la fierté. Non, non, ana o mo koyin ɗo. Oɗo mo koyin ɗo. Oh, non, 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 non. Oɗo on namo ɗum ɗo. Non seulement o fina. Mo fin ɗum on. Min numa Madame Diallo o jottiki on ɗum. Min yatan. Ɓe oɗo ne bali ko waɗi ga. Min mi faami, min mi faami ga. Min si miɗo andi ko on to échange watte. Langani kadi ko on to mo ticket ji ɗin soodete. Hay jooni miɗo yaha free, relax. Mi jeune tak fof kadi kono oɗo. Non, il vient de Koyin très loin. Et puis ko mo on to e Koyin. A ala tala. Koyin andi kamɓe defani otooje ɗen a yeggiti. Mi annditi. Aawi sukka kadi fof. Ɓe aawi sukka ɓe defani otooje. Menen ko Telimile gooto gaynay. Waaw, et puis on te dit bonjour ici, Telimile, Mamadou Saliou Bari. On est là. C'est ça. Oɗo ko mo Telimile ni, so ɗon faala mo jombugol. Telimile. Madame Diallo, onon innon kon ɓe leeluma ne. On va t'inviter à Koyin, tu verras la civilisation. Eh, moi aller à Koyin. Inne kam mi yeyta kadi Koyin. On fera plaisir, sister, ici en Allemagne, te voir, franchement. Oui, oui, je dois aller. Mi yaha ka Panaf si Allah jaɓi. Non, on cuisine pour la, pardon, pour la voiture, hein. Et je t'aime beaucoup, sister, depuis l'Italie. Il n'y a pas de souci. Bonsoir à vous depuis la France. Merci beaucoup. Bravo. Bravo à nous tous. Nani. Donc, allez, mes amours, je vais couper le direct. Je vais réceptionner très bien mes amis qui sont venus nous faire coucou. Ils nous ont tellement mis de la nourriture. J'ai beaucoup aimé la visite, il faut le dire. Parce que je me sens chez moi. Et puis voilà. Merci pour tout, hein. Mi weltike moƴƴa. Albarka. Hannde mi alaa defde jaka. Wallahi, on peut même pas te remercier pour tout ce que tu fais. Goɗɗo alaa ko, goɗɗo alaa ko. Menen defi. Yalla ko onon defi ka. Ko menen defi. Menen defi. Hakki ɓe yehi men ɗaɓɓi ñaamete africain Tanger. Ha, oɗo annitinde lan ton honno, oya honno de. Oya honno, o, koy. Koy. Ye, Madame Diallo no waawi defugol riga. Min fii Allah sonjutu men. Si Madame Diallo no waawi defugol riga, est-ce que ɗum no waawi men nafugol ɗo ni? Dani ko ɓe heɓata ñaamete africain Tanger. Sa, ka Port Med Tanger, ɓe mari Medina o. Il y a une femme sénégalaise qui a un restaurant juste au fond, ka colline. Ko ton o yaha. Malheureusement, t'as pas appelé, mais non. Honto no woɗɗi? Goɗɗo goo inno nodduno men. Andi ɓe innunooɓe no faala en yiidu. Ko ton ɓe woni. C'est à combien de kilomètres? Mais c'est pas loin. Non. Est-ce que Port Med don, mais Tanger taxi, c'est pas cher, taxi ji maɓɓe. Ko taxi. C'est pas le prix qui nous importe, chérie. Ko distance on, hein. Goɗɗo goo no ɗo woɗɗuɗo. Ko Port Med Tanger, ka 30 minutes, peut-être 30 minutes, 30 kilos. En fait, ça dépend e quartier mo wonno ɗon on. Sinon, Port Med, donc, yimɓe ɓen arata on fii traverse go ya Espagne, ko on port woni ma wolande fii. Donc, on port on non, c'est à ta gauche, normalement, pelloy ngi dow. Ko famata ɗon dala, ɓe mi yehi kamum ɓe, ils nous ont pris du temps. Parce que tawi min ɗo yaade taw ka clinique maɓɓe. Waɗa ɓe interview. Fayda ko ɗon ngol men ƴetti. Ɓe neldi en jaabete frère. Ramadan, ça va, Papa Fleur? Ramadan te dit bonsoir. Ramadan, ça va? Kono waɗa jam, et ton mari, il va bien? Merci, j'ai parlé avec ta belle-mère hier. O susta caméra, mi anndaa ko mbo woni suuɗaade, ɓay le mi yaltiniima. Ɓe koyi ɓen, ko mi haalni ɓe koyi ɓen, qu'est-ce que tu fais ici? Tu viens au Togo? Waouh, Hono sa mi yata Togo? Accen jooni min hoota tawa jooni. Accen jooni min hoota. Sago an non min mi yehi Allemagne, yoftuma o frère jo men ɗo yittiti Allemagne. Hara kanko jaɓɓotoo ɓe Allemagne. Waaw, c'est ça même, c'est ce que je veux en fait. Inchallah, yo Allah newnu an newino. Allah ko amin. O yaha e hoore jam. En tout cas, mes amours, on se sent si, c'est comme si on était en Guinée, précisément en Mamou. Parce que ɓe ɓe on no yehide ɗo, comme vous l'avez constaté, o yiɓe addani men ñaamete. Et pourtant, ɗo emen addude, ɓe jodi men sachet ji ni, ko mi anndaa honno honɗum woni nder ton, je jure. Mi yi ton salade, mi yi ton maaro, liƴƴi, o, ɗum ka fii suppu ne. Combien de jours tawa e dadi men ɗo ɗum ɗon taw? Est-ce que no planète o? Le 10, ce sera le vendredi. Et puis, Anta, no anniversaire am ko semaine prochaine, et vendredi. Eh, déjà, on va vendredi. Non, mais on peut fêter l'anniversaire en différé, ɗo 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 arde. Mon anniversaire, c'est le 24 mai. Le 24 mai. Ouh là là, ça fait plaisir. Habiba de Touyoun, non? Joyeux anniversaire à toi, chérie. Alors, mes amours, mais aussi on belle alors, elle veut un bon mari, un mari qui est très respectueux, très sage et très, très, très amoureux surtout. Ouais. Hara o kanko to non o hiɗata mo. Mais hari koye jomba ma. Hari koye. Koye, ari ɗo. Mon amour. Koye, mon amour, viens. Dara koye, ƴeew ɗum ene civilisé, vrai walla, sans te mentir. Mo waawi wolgo français je yorde ɗum ɗon. Non, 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 il parle très bien le français. Moi, ce que j'aime chez lui, j'aime son petit bouquin, en fait. Ah, non, c'est comme si Ɗanɗi noon ɓe ko yimɓe, ɗanɗi ɓe ko yimɓe, hay si ɓe alaa hay fof, mais quand même, ils sont civilisés. En plus, ils sont instruits. Balaaje ɗe ko ni. Ɓe woni instruits. Ils sont très instruits quand même. Non, mais j'aime bien sa façon de faire. Ɓe fini, ɓe ko yimɓe, ɓe fini ko, ils sont très instruits quand même. Awa, bon appétit. Ka Medina. Ko ɓe yawno to. Ko ɓiɗɗo Cellou Dalein ni. Ko ɓiɗɗo makko. Y a pas de souci de passage. Coucou à tout le monde, mes amours. Bonsoir, Mayam Touré. Bon, anti, an nande maɓɓe o. An nande maɓɓe on fof, ɗon nande maɓɓe. Ɗo rawni, hein? Ɗon nande ɓiye makko ɓen, franchement. Joyeux anniversaire. Abi Sotima, joyeux anniversaire par anticipation. Merci beaucoup. Merci vraiment, c'est gentil. Haalan genre on mo faala o. Waaw, on veut te voir en Amérique aussi, sister. Très bientôt. Si mi wi Canada, ko Amérique mun yawgo, si Allah jaɓi. Kono ko yo mi naɓore. Bela ko faala yo heɓu, hara ko yiɗuɗo mo. E mo yiɗi. Waawa mo dankaade. Juulo, danko, moƴƴa no o danko mawɓe on tigi. Vous prenez ça au sérieux, hein? Mais pourquoi pas? Qu'est-ce que tu veux? Mais qu'est-ce qu'il y a? Avoir un mari, c'est un crime. Awa, ayno ɓe ko yimɓe. A faala mi wolo min tigi, min ma min ko gorko juuloowo jannga mi faala. A faami? Hara mo piyata ma, si piya e hawrine. Mo piyata ma ne piya. Yo hande dewle men ɗe. Muññotooɗo lan mi muññoo mo. Dewle men ɗe. E waɗira e woni doy ko ñaawarten dewle men ɗe. Wonde wula, wonde wela. To ta welugol à 100% de. Ça, c'est vrai. Ko e muñño, muññoroɗen fii Allah wuti annabiijo. Encore Burkina Faso, on veut te voir ici. Windanan ɗon Togo. Fii Allah windanan Togo, Burkina Faso, Allemagne, Amérique. Goɗɗo kadi ni Italie. Mais non, mais Maroc, déjà, mi ari ton. Mauritanie. Mauritanie aussi. Ah, ok, d'accord, j'arrive pour très bientôt. Windanan ɗon Togo, Burkina Faso, Mauritanie, Allemagne, L'Amérique. Amérique, ne? D'accord, il n'y a pas de souci. Johnny, en tout cas, Baylo, si tu es à l'écoute, là, s'il te plaît, l'allemand, il faut noter toutes ces villes, tous ces pays-là que je dois visiter, Inch'Allah. Atlanta aussi, Atlanta, quoi, Amérique déjà, quoi. Portugal. Portugal aussi. Oui. À Paris aussi, là. Oh, Finlande aussi. Oh là là, Londres aussi. Ah, moi, je veux te voir à Kobaya. Madagascar, Madagascar aussi, le Bénin, Guinée-Bissau aussi. Baylo, s'il te plaît, tu peux me noter quelque chose pour moi, là? D'accord, il faut noter tout ça, s'il te plaît. Ah oui, la Belgique aussi. Angola, la Côte d'Ivoire. Côte d'Ivoire, mi, Belgique, woni mi yahaali, mi yahaali Angola kadi. En tout cas, il faut choisir tout. Ah oui, Guinée-Bissau, déjà, non, on note. Pardon, c'est où même? Quand on y regarde. Aloma. C'est où ça? Je sais pas, moi. Ok. New York. Il y a pas Canada aussi. Ah oui, sister Oumou, ne t'en fais pas, chérie. C'est pour très bientôt pour le Canada, Inch'Allah. Italie. Italie, kadi. Ah oui, oh là là. Mouah. Et tout ça là, Conakry, Dar Salam. Bientôt, Dar Salam. Akoya aussi. Angola, Akoya. D'accord, à Dakar, il n'y a pas de souci. Montréal. Montréal, ne? D'accord. Aussi, tu es une bonne personne. Dakar. À Dakar aussi, reviens en Côte d'Ivoire encore. Oh là là. Espagne. Espagne encore, Hollande. Wow. S'il te plaît, tu peux être gentil, tu notes tous ces pays-là pour moi. Je vais noter tout. Moi, je veux que tu reviennes aussi en Côte d'Ivoire. D'accord. États-Unis aussi. États-Unis. On t'attend aussi à Paris. Australie, hein. Très bien. Mon pays de rêve, d'ailleurs. D'accord. Pardon, c'est Néerlande aussi, là. Angola. Wow. Koubia. Bia Koubia, non. Kisoso aussi. On veut te voir en... Pardon, Tony. Barcelona, Allemagne. Tu Télimélé ? Bangladesh, Télimélé. Oui, Télimélé aussi, bien sûr. Eh, mais elle va aller à Télimélé, hein. Parce que min mi hewti Conakry, inchallah. Mi yaha Arabie Saoudite, mi yewti noon toon très bientôt. Mi yaha umro, si Allah jaɓi, si Allah muuyi, inchallah. Sierra Leone. Ukraine kadi. Eh, Ukraine. Tanga. Konto Tanga. Dalaba mo mbeya. Norvège ka Télimélé. Koyi. Miɗo woodi ɗo e mo Koyi. O haalana lan konto e Koyi mi yahata. Kono mi yahata Koyi. Ko pays hombo attinde mi yaha? Ko Burkina Faso, ka ko Togo? Non, il y a eu le Togo d'abord. Togo, ne? Après, Bénin. Togo. Niger, kadi. Djibouti. Allemagne. Kala aussi dans Dalaba. On veut te voir. Libye. Kono sa mi yahata Libye. Eh, alors Thaïlande. Libye, Libye, mi yahata Libye de. Min non mi yahay. Libye. Andi Libye. Mi andoyay. Hari mi anda, hari mi anda Maroc. Ton guerre no ton rek. Guinéen ɓe ɓen alaa ton. Guinéen ɓen ton ka ɓe alaa ton. Ah, mi yahay. Guinéen fayda no woodi. Mi yahay, eh. Là-bas, y a pas de sécurité, hein. Oh, la Libye. Koye misiide. Voilà, koye misiide. Salut la grande. Je voulais t'inviter à Madrid aussi. Y a pas de souci, avec plaisir. Tu veux visiter le monde entier, oh là là, avec plaisir. Ah, ndara, ɗum ko sey ɓay ɗo ko jombo. Donc, mes amours, sachez que je veux noter tous les pays là qui ont été listés ici, inchallah. On heɓi ga panache. Oui, justement, mi yahay Koyi. So yehi ɗe balɗe, si mi hooti, mi déjà mi yehi Koyi, mi waɗi forage hay Koyi, hein. Mi waɗi forage Koyi. Mais pas dans mon village. Oui, pas dans ton village, mais nous avons réalisé quand même des forages à Koyi. C'est très loin de mon village. S'il te plaît, sonnoren bireedi. Le pain. E o, oɗo bireedi neeɓi. An ukkayno mo ka congélateur fof so wattama. Mais ɗum yaltini mo ara mo ɗa ɗum wayo kesum. Four ñande. Andi ko bireedi on no sotta ka? Je viens, on va. Andi na o bireedi ɗo ka? Bireedi, na ko wina, na ko. Andu. Eraade ɗe ɗum yaltuno ñande ka, eraade no eraade ma. Si mi holli on jooni boboye ɗe o watti ɗo, o ɓe Koyi ne. On tawi ɓe Koyi ɓe. Je suis au Maroc. Dari o ɗo woy, dari o, je suis Hadja. Hadja Aboubacar Diallo, je suis au Maroc, je veux te voir. Meɗen, min mi anndaa ɗo. On nodday lan ka WhatsApp, mi jonna on numéro Madame Diallo. Madame Diallo no ɗo. Medina Train. Kankan Laɓe, tu viens à Kankan quel jour? Honno? Savon noir on. Koto ara o yeggitaali bireedi on de. Papa Fula, tu vois, non? N'oublie pas le pain, s'il te plaît. Ko ɗum e kan, ko ɗum awa yii? Ko jikku makko on, mi ko. Non. Madame Diallo, ngaddono sukkara. Ii, on ɗo saakuuji ɗi woni fof no nder ton, ka on ittaali tan. Oh là là, donc mes amours, après, juste après cette émission, je veux prendre tous les noms. Moi, j'aime beaucoup la fille qui a la casquette. Wow. Toi aussi, moi aussi, je t'aime beaucoup, mais toi, là, tu es où même? Regarde, Aliou Matoto. He kañe. On va aller. Lanɗo mo si mo faalama dewgal, ɗum ko raf raf waɗɗen ɗum ɗon. E tokora ko e misiide no weli. Keñiko kadi, mais ye Keñiko. Tu es magnifique. États-Unis, y a pas de souci. Jooni de widude liste pays uji ɗin fof ka. Mi waɗa tri, mi waɗa tri, mi ndaara ko honto min mbawi attagol ka. Ngasa non hawrondira e Togo kadi. C'est très joli. Alors, mes amours, on va couper le direct. Je veux m'occuper un peu de, voilà, de mes sœurs qui ont effectué le déplacement pour venir faire coucou à Mariam. Franchement, c'est un plaisir pour moi de les recevoir à la maison parce qu'il faut dire que on nani wo suudu na laawol ko, en fait. Men heɓi chance yiidugol ɗo même, c'est le premier jour ko men ari ko men yiidi e maɓɓe. C'est Dieu qui a fait et depuis qu'on s'est vu ici, il faut dire que vraiment ɓe danki men moƴƴa. Elles ont fait beaucoup de choses pour nous, franchement. Ko ñaamete sur ñaamete, teddungal ko men yaata wo ɓe lando men on majjaali. Voilà, ko ɓe maapani men, en fait. Mi wata haalangol ɗo, sabu na heɓugol taxi ɗo. Ko problème heɓugol taxi, marché Sénégal. Ay, naane no mi sonjorno fi taxi, on waɗa jalo ne. Ça n'a pas été facile pour nous, franchement. Surtout Telenga, andi Telenga, souvent embouteillage, c'est les heures de pointe ɓe arata. D'accord, c'est ça. Telenga. Donc, merci. Pardon, Onido, je te suis depuis Rabat et j'apprécie ton travail. Oui, merci, mais allez, mais en Casablanca. Venez quand à Zérékoré, quand vous le voulez. D'accord ? Si vous voulez que j'y aille juste après. Elle vit où ? C'est qui qui vit, elle ou elle ? Moi, je suis au Maroc. Pardon, petite sœur Maya. Par quelle mi faamaali. Aïcha Balde. Ça peut être Aïcha Balde. Est-ce que Nami? Non. C'est pas grave. En tout cas, si vous voulez de Bella, n'hésitez surtout pas de me contacter. Coucou, ko min tigi nani, miñam ma, mais comme je n'ai pas reconnu encore photo on, mi anda ko. C'est pas grave. En tout cas, si vous voulez d'elle, comme vous la voyez en image, c'est une fille qui est très gentille. Ça fait combien de temps tu es au Maroc ? Ça fait pas une semaine, non ? Timmi une semaine ? Gila ɗo. Hannde. Timmi. Ko hannde timmi. Lundi, ouais. Ko hannde heɓi une semaine. Hannde heɓuɗa une semaine. Eh ? Non, franchement, j'ai la nostalgie de mes enfants. Ayo, on yewti. Moƴƴano. Bientôt, wara heɓtoyi. Ene Faatu non o hottiri tun Conakry. Non, Bella, si tu vas me marier. On woni? Wakkilo jombaaɓe ka. Comme woni Mamadou Saliou Balde. Gorooje ɗen kon to naɓetee déjà. Mi annda. Adda mi naɓora ɗe la Guinée. J'aime ton travail. Faatu, Faatu no janja. Faatu ko wi'i hannde janja, ya Mamou, iwa Mamou, ya Conakry. Mari liberté han feƴƴiti. Franchement. Oui, les enfants. Les enfants avec le soleil là. Ah oui, c'est pas évident, c'est pas facile. Non, mes amours, on va vous laisser, mais bien avant, faites coucou, franchement. Elle a fait combien de temps au Maroc ? Eh ? Une semaine. Ɗum ɗon non naa ɗo o haalanta on. Noddee mo ka privé yo ton, si ɗon faalaa mo jombugol, faamondiron ton. Bella, ma copine, c'est comment ? Déjà, je vais éclaircir quelque chose. Je suis pas venue ici pour traverser, hein. Bella, ma copine, ma cousine. Bella, bah, c'est la précise de, parce que là, na feƴƴugol addi la Maroc ɗo, hein. Voilà. Moi, j'ai étudié. Bon, je suis venue là, c'est dans le cadre de travailler, en fait. C'est pas pour prendre la mer. Non, non, non. Bella, ko honno wayi goro e gamo? Ko min tigi ta copine. Je suis là, enen ɗiɗo seɗini bulla antano. Hino lan ɗo. Ça, c'est une amie. D'accord, c'est pas de souci. Elle est en Belgique. On nani kanko na lumbugol addi mo ɗo. Non, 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 pas du tout. Kono yimɓe buy no ay lumbugol e paɓe yimɓe ne. C'est ko gonga leydi men ndi sonjano ton chéri kono he quoi. Hiɗa andi ko honɗum waɗi? Ah oui. Non, ah oui, ko mi jaajiraawo. Non, ko ɗo summo ko Belgique ko woni. Ko woni on? Aïcha Balde, ko kanko winnanɗaa ɗo jooni. On peut se rencontrer, je veux te voir, wallahi. Mamadou Alpha, vous voulez me voir ? Moi, je suis à Casablanca. Et je suis là, ça me reste combien de jours ? 5 ou bien 4 jours. Il y en a 3 jours. Mardi, mercredi, jeudi. Mardi, mercredi, jeudi. Mamadou Alpha, ma sœur, on peut se rencontrer, je veux te voir, wallah. Et Allah, vous allez beaucoup me manquer, Madame Diallo. Tu vas nous manquer aussi. Bella, en haɓi, min ta inni je suis gentille parce que tu m'appelles pas. Pourtant, ɗa andi ko enen janɗiɗa buudino lan. Min mi déclare, mi dénonce e ɗo, ala lan noddude. Non, non, non. O jala jooni. Bella, en haɓi, en haɓi. Ɗa murtini moodi an Belgique ton, o noddata lan. A noddata lan. Mi jattoyay non moodi an parce que ɗa andi ɗen hawti. C'est un ami. Balde Korejo. Allô ? Live. Allô, Balde. Alors, mes amours, donc, on va couper le direct. Madame Diallo, ɗo woni ko hollon ɗo? Goɗɗo tawa ya Nouakchott. Ɗum ko ɗo. Madame Diallo, haalanela. Kono marɗon ko hollon ɗo? Ah, si wonaa meɗen weltani ma menen. Meɗen weltani ma haa weltani. Kono non, on taaki business ji ɗin ɗo. Ah, menen men taaki ɗo jooni. Si mi hiwee ɗo marché, si mi hiwee ɗo doga ɓe gérer, je sais pas combien de personnes à la fois. Non, mais je suis fière de vous. Non, en taaki Medina ɗo. Menen ko Casablanca ɗo min woni. Au cas où, si on ari, ɗo waawi ɗaɓɓitude Madame Diallo ka marché sénégalais. Et puis, sa inni Madame Diallo, fof no anndi ɓe. Yimɓe ɓen fof hollay honto. Kono ñondu nde yeeyoton? Mi yeeya ñaameteeji men ɗin. Konko. Konko. Ndobbo. Mayonnaise, ndobbo, farña, siyam, barabara, haako bantara, pute, nebbanture, fow kala ko faalɗon, are on hanka boutique. Kala ko faalɗon. Kala ko annduɗo hiɗe. Madame Diallo, Medina, marché sénégalais. Ɓe hollay on hanka place an. O yeeya ka nebbankaare. So on tawaali mo jooɗii ton, on yi'ay la fille à la casquette là. Hara na jooɗii ɗon des fois. Haray kadi Bella no ɗon. En tout cas, so yehi marché sénégalais juste, on landike d'après Madame Diallo, elle est très connue là-bas et puis c'est une femme qui est très respectueuse. Que Mariam, s'il te plaît, cherche un bon mari pour elle. Jamais, c'est ton mari, je vais prendre. On va pas se séparer comme ça. Ah, Bella, c'est tan modi anga joni tela. Et puis on tokoraaɓe kañum kadi. C'est ça, donc haray no moƴƴi, hein. Alors, en tout cas, mes amours, comme vous le constatez, donc si vous voulez tout simplement heɓugol nourriture ji woni ka men la Guinée, Madame Diallo Bébé Yoto, vous allez voir l'émission que j'ai eu à faire avec elle, Inch'Allah, je vais la balancer aujourd'hui ce soir. Ça fait plaisir vraiment de la découvrir parce que c'est une dame qui est hyper gentille, je vous dis, je dis très bien hyper gentille. Quand vous arrivez au marché sénégalais, vous demandez d'après Madame Diallo. Franchement, tout le monde parle d'elle, combien de fois elle est gentille. Adeni teddungal waw mum alaa, franchement. Et puis, si, en tout cas, moi, j'apprécie bien son comportement, franchement. Donc, so on ari ɗon landike fii makko, o yiida e makko. Elle fait pas mal d'activités ici. Donc, haray surtout non kadi ko yowondiri ko e yeegol ñaameteeji men ɗin. Haa ko pute, haa ko bantara, haa ko basalle. Jakatu, ñamako. Siɗon faala kadi futti kadi mi defana en fof kadi hara ko futti ɗi weldi. Waaw, futti commande kadi. Waaw, c'est très bon, franchement. Ko nene famille ni nene, menen ɗo ko onno men ñaamirta, on mange comme en Guinée là-bas. Min waɗa ɗo pileti wal to, Wallahi, et puis j'ai beaucoup aimé ça. Mi waɗa kuru won men ñaama. Wallahi, ɓe yurmondiri ɗo ne. Ɓay men yehi to, mbiɗo ma ko a yestira hawtude ka men ka. Ɓe an ton non ɓe labi. E ɓe telimini ɗo. Ɓe waɗi kamɓe tun, ɓe pileetiwal, ɓe ñaami. Wo menen ko ɓe waɗan minen tun. Min ni woy. Menen ɓe maamu men ko men anndi ko jus waɗa go juɗɗen hawtida e yimɓe ɓen. Mi immi, mi ari, mi hawtidi e maɓɓe, men ñaami ɗon haa moƴƴi. Et puis Madame Diallo prépare très bien. Wallahi billahi. Ɗum ɗo kadi woni wondigal ko, en fait, c'est très bon. Bonne chance à vous. Na ɓurte yurmondirgol na. Merci. Mbela Allah hokku on moodi giɗo ka. Amin. Hara ko sunna e farilla. Sunna e farilla. Amin. Dewgal ngal non ko muññagol na. Muññagol de. Goonga mawɓe dewgal wela ko muññagol. Ko muññal ngal, chéri. Hannde wela seeɗa, janngo a faami ka. Mais tu acceptes les choses, c'est pour un temps quand même. Oui. Sa wowti joni lanni, on ɗon libertinage alaa ton ka dewgal. Si gorko yini dewgal. Merci beaucoup, ma chérie. Alors, mes amours, je vais vous laisser, pardon, quantité time. Eh ben là, tu as disparu. Atlanta équipe, je te souhaite, non? Passeport diplomatique. Presque diplomatique. Giɗo, giɗo. Passeport diplomatique, ok. Ah oui, un passeport diplomatique. Oh là là. Y a pas, le moment venu, Tanti Abayatou. Merci beaucoup, Tanti Abayatou. Meɗen ɗo. Haray hino ɗo, Mariam, on yii mo ka. Haray ko marɗon ton feere fii mo, fii ONG maɓɓe on, haray n'hésitez pas de l'appeler. Elle fait beaucoup pour nous, ɗon anndi déjà. Parce que na goo ma goo, na fii ɗumannagol, mais franchement, goɗɗo alaa ko waawata innugol ko yoɓira mo. Alaa kadi duwa ko tawata waawata ko wolandere fii makko. Donc, du coup, elle est là, elle est très gentille. Ɗi jalnaali o. Ko mi yehi, mi yiɗi o jeune jora ba min paniki, mi roki annde kono mi watta. Min addara mo ɗa anndi o, e ɓe, o jonɗo men ɗo, o inni wota min addu ga yimɓe buy ka. Min ni papa fulan kono watte, min ƴette wona ɓe mo ka Madame Diallo. Billa, min ƴette wona ɓe mo ka Madame Diallo. Inne Madame Diallo. Yo wallu men, men heɓa ko, Madame Diallo est très, très gentille. Qui est là? Jija. Jija. E Lela konto woni ɗo? Mene wondi to goonga ino mo ɗo. Ah oui, ah, d'accord, Bella, tu parles beaucoup. Ina anndi a ɗaɓɓitata ka réseaux sociaux ji, problème alaa. O faami. Tu vois, min adde mo ka Madame Diallo. Madame Diallo trouvana en solution. Ɓay nganndaa konto naɓe ɗen o. Malheur min heɓi on, min ari, min noddi on fatigué. Min ari, min noddi on no soki. Wallahi. Min nani ko no watte, addoren mo ko waalaten ɗon. On n'a pas le choix. Na ɗum min tigiri min ni, min hiɗa suusi reedu. On yii mo ka laawol to himo ɗumanni. On addii mo han ɗo. Ɗum ɗon fof ko moƴƴere suusere reedu. Si kala mo ɗaɓɓanayno mo, ka wona mo ko chambre journalier. Kawadu. Je suis candidat pour Bella depuis longtemps. Ah, ok. Minan ɗo. On nodday, on nodday, on nodday ɗo sista. Moi, je suis là. Quiconque veut m'appeler, elle vous passera mon numéro. Oui, le numéro de mademoiselle Casquette. Mais là, je peux pas donner mon numéro quand même. Le numéro de mademoiselle Casquette. Comment? Voilà. Celle qui est au milieu, mon combat. Awa, bonne chance pour vous. Nani? Jooni noddee la mi jonna numéro. Yee. Andi Yette barijo. Ko Bari e Balde. Moi, je suis Baldé de Télimélé, hein. Mariama Bella Baldé, c'est mon nom. Je suis de Télimélé Barkere, précisément. Je suis ko mi taaniraawo Alaji Lamine Baldé Barkere. Heka. Sadio mama danko to moodi ma moƴƴi. Moƴƴano. Iye, mi na waawi defugol. Mo waawi defugol, mo waawi dankagol kadi. Miɗo golla. Ɗee ɗoo balɗe ko ɓaya yalla. Alaa problème. Kollu makko no heli, no huɓini. Ay, ni, ni. Kono o no ukkila ɗo e golle. O hannde si ɓe woti ɓe piiray. Voilà, je suis candidat depuis la France. C'est pas le pays qui est important, en fait. On n'a pas besoin, certes, d'avoir un homme qui est en France, qui est à Paris. Non, c'est pas ce qui est important. Ce qui est important, c'est d'avoir un homme de cœur, en fait. Gorko giɗo, quoi. C'est ce qui est important, non, Bella? Ka ko ma wonɗo leyɗe porte tout? Non, non, non. Min déjà, ko mi wonɗo, en tout cas, menen moodi amen, ko men jommitiri, menen, min moodi an kon to neya. Boowe. Ka Fulawa. Boowe. Boowe, Boowe Télimélé? Télimélé, ko Sangaré, ton temps, à ton, on On a une famille de Boowe. Mon mari, il a étudié le Coran là-bas. Wow. Il était tout petit, ɓe naɓi mo ton. Il a fini le Coran, ko ɓay o gani janngo fof, il est revenu, ɓe naadi mo non l'école. Mon mari. Donc, il a fait son enfance là-bas. Boowe. On a une famille de Boowe. Haa jooni lutta e ɗo ni, son manger préféré, ñiiri ndi. Waɗa kosan. Waɗa nder ton nebbanture. Ko Boowe ko ɗum ɓe ñaamay. Ɓe yaha ka duɗal, ɓe gayna, ɓe huɓɓa yiite, ɓe janna, ɓe yaha ka buruure. C'est mon mari. Misira Boowe no Ah oui, donc c'est, en fait, il n'est pas une go tout les porte quoi, c'est petit à petit. Non, c'est même pas. Moi, déjà, ici, moi, je me suis bien installée ici. Ouais. Miɗo ɗo, kala hiɗuɗo lan men jombindiri, je peux rester là. Même si on tigi hara ko honto tigi woni, ma ɗum, si tawi mi yahay kadi la Guinée, mi waawi yawde. Oui, on reste là où se trouve le mari. Voilà, justement. Mais ça dépend de gorko on, nani? Dépend de gorko on. Mais andi hoɓɓe no ton, ɓe waawaa jombude walla les moyens ne peuvent pas tango, hara ɓe waawataa ma naɓude hay nokku. Donc si la personne est d'accord, on reste là. Mi wona ɗo, on tigi ara tawa mi ɗa ñande Allah waɗi sollintini ko gasta ko ngo. Ma ɗum mi hoota lage mi yam danko nen makko, surtout si ko ɓe Fuuta. Awa nane no wonani. Bella, tu donnes l'adresse. Vraiment, Bella. Oui, merci pour le billet. Merci à tous, mes amours. Franchement. Bella dit qu'elle est prête à quitter le Maroc pour la Guinée, juste pour prendre bien soin de sa belle famille. Pour une fille qui porte la casquette, ce n'est pas facile. Yeah. Hey, ma casquette là, ma casquette là, je l'ai portée parce que je l'aime bien. En plus, ga wonde ñalorma nangen no woodi. No wuli ko ɗum o watta. Voilà, mi nangen sino sofi, j'ai du mal à voir. Inda wonde style, c'est tout. C'est tout. Y a-t-il un souci, en fait? Déjà, moi, enlève la casquette, s'il te plaît. Donc, si je porte mes pharmaceutiques, on va faire comment? Parce que na mari verre pharmaceutique, hein. Ça, je porte ça, c'est pour me protéger les yeux. Parce que nangen sino wuli, j'ai du mal à voir de loin. Est-ce que tu peux accepter de le, je le résure, je suis pas dans le nord du Togo, là. Mais inni wonaa ka pays mo woni important. Important on ko jommindirgol e julɗo mo Allah waɗi barke e mum. Lanni, ko woni de waya e ka. C'est une cousine, elle. Bari Mamadou. Yeah, Allahu Akbar. Baba ngande si yiɗande, vraiment, elle a raison, elle est très, très courageuse et gentille. Ah, ma copine, ɗum sendaali e moodi ma en senda e woɗɗa anndi koy. Accu a yande jombaɗa goɗɗo innu ma ɗum ko sa e famata tigi tigi o. Alors, mes amours, en accita yimɓe ɓen non, miɗo yaari ko yaari mi defa. Bella may walla ala nettoyer ko. E o way, ta waɗan ɗum ɗon. Ay, na ɗa waawi golle. Ɗum ɗon on non. Je veux pas couper le direct. Si elle ne m'assiste pas, je vais le dire tout à l'heure. Je te souhaite un bon mari, oustaz. Un bon mari, oustaz. C'est normal. Yo on tigi yiɗu mo tun, o yiɗa on tigi lanni. Oh, j'ai besoin de la taille 22 là. Ko ɗum woni ɗum? C'est que hannde, façon worɓe no yalti, si Allah newnanii ma a jombidi e maɓɓe. Ok, tanti Abaya, to nodditee lan si Allah jaɓi. Nani ɗe mari programme, nodditee lan. Nani, mi yeggitaali koy. Mo jomba e Bella o, ko Lagine woni yaade tawa hoɓɓe makko ɓen. Ɗo waawi kan naɓude gorooje goo kadi ka tanti an Abaya to France to nani. Ɗo waawi jonde numéro maɓɓe si ko soobee won ton. O yeeyi ndi ɓe kamɓe ɓe coordonné ɗum vite fait. Tanti Abaya to. Yimɓe ɓe si yaari ka mon to haray ko fii an nani haray ko ɗum. Voilà. En tout cas, mes amours, je vous dis pardon. Ah, niveau du makko, pardon. Non, ko privé yotton ɗum non onon kadi. Voilà. Peut-être que j'ai les cheveux blancs. Eh, nene. Ok, tout ça, c'est pas mal. Moi, j'aime bien les cheveux blancs, wallah. Nangi, depuis min puri no wela lan fiyo, non, ça me, mi waɗa e brushing, ça ira no laba, ha. Min, mi aña puri goy. Franchement, a yaali ɓe ɓe waɗde teinture jooni, fiyo ɓe cukuli puri. Moi, et puis, j'adore. Bella, woni ɓe, Bello, ça va? Quand même, bonne chance. Merci, Bello. Daïjam, tu vas bien? Futuro yoni yo. On va prier, non? Mes amours, je vais vous laisser. Prenez bien soin de vous. Ko Maroc ɗo mi yii 20 heures no yona. Ko l'heure on woni, madame? 20 heures. 20 heures. Yeah. 20 heures 28. Subhana, hannde ñaan niɓɓiti. Hanki 20 heures hari niɓɓitaali meɗen ko men. He, minuma hanki 20 heures. E honno to Tanger. Hari yaasi on no jalbi. Ani noon futuro ko gartoto heewude seeɗa, mi sikki ɓe feƴƴitiniri 5 minutes ma quelques minutes ɗo. Ah, musidɓe, jooni mi accu ton, c'est pas Mariam. Barkere sa. Anndaa ko on woni. Yimɓe ɓe tedi miɗe ɓenni. Goɗɗo kadi tawi ko mi tedi miɗe. Je suis au Canada, je vis en Allemagne. Non, non, je suis candidat. C'est ma copine d'enfance. Ɗum, ah, Bella jooni. Ko Bella jooni. Oui, Bella, je veux, pardon, Billo, je me porte très bien. Allez, ça va, les préparatifs, Panafon, ça se passe bien? Je rêve de Mariam Touré. Pardon, mi faamaali. Waaw. Mes amours, jooni mi accu ton, futuro heewi. Nani, albarka mon. Merci. I love you, Nani. Vous êtes à Rabat, nous sommes à Casablanca. Allez, portez-vous bien.